Welcome to the leading site news. Piklo, athema ilitum dak Duarbagori mate Dalamara a press club along nanglitum along kevang long apot lapen ekopai keme laso kevang long, kevang long karon ta lahenlo, pini ilitum ladak tongsekot pen sitame Mondol Congress Joint Extended meeting do. Laso Joint Extended meeting abang ke alogot pini ekopai keme ilitum along kadokave, jitu non 2026 aningkan MLA election kechepate dunji mate ticket kechohangdun abangphu atum sitame do dak. Kechengsi dak ilitum along aphrang a CM mate ex MLA Joyram Engleng do. Lapen alogot lapu abang ke itum Mondol a president lo, Madhusudan Langne, lapen last contesting candidate lo lapu Sanjeev Teron, lapen inung nathu do lapu Doctor Tokbi, alang tame ticket non thu kehang non abangphu lo, lapen lapu jitu Bokajan pen Rongphar do, Pratap Rongphar, Bokajan pen ticket kehang non abangphu lo alang ta, lapen lapu Chotro Teron dolang, Bokajan pen lo alangli ticket hang do, lapen pu abang ke Rustom Lekthe, Araghat LA pen lo ticket hang do, lapen lapu abang ke itum District Congress a General Secretary Nayan Brahma. Lasi non itum pini mei kedo abang ke kecherok tok lahenlo je, BJP a sorkar vangdet pen, aphrang pen ke EVM lahai pirthe a vote kechonghu alam itum arjulong bomlo. Non aphi abang ke ilitum theklonglo je vote kechonghu belek a system lar-etlo. EVM kechonghu pu abang ke rat atum chinidet ajoine cherok tok pen kadokave kechonghu kosonsi kechonghu mata Rahul Gandhi abang ke jitu kadokave world jitu television along punon, All India News Channel portal pen danglok, print media pen danglok, kadokave tame pachethang tanglo. Laso aphi abang ke laso bidi kanglim abang cheplang pelo pusi non abang ke SIR pen SR hoi pen monit atum amen kethan, kepave. Congress a vote pulote kethan, minority atum a vote pulote kepave, tribal atum a vote pulote kangthan, halahai bidi lok langno keklem ajoine si ilitum ta cherok tok mate lason kecheplang pledet, pacheplang pledetji aphansi pini cherok tok amei dolo. Lapen laso amei along tame je nelitum chethanlo je 2026 abang ke kunu poidhe Assam along abang ke Gaurav Gogoi aphan Chief Minister kemanji aphan ke rakhi un-e. Ladak chudhu tame dak Koliabor pen alangphan keparemji ajoine kadokave homosti tame thanban kuri alo thaklaplo. Voiphit tame jitu Jorhat asor alangphan kehang pen hikhit adim area along bang chini lake thekser. Lapen alang hoi jitu Assam along mo arnisi mesenji pu ajoine si Jorhat along kadokave Himanta Biswa Sarma minister pen danglok, government machinery pen danglok, kedo-an a policy an use et sitame haladak abang ke alangphan jitu Himanta Biswa Sarma a machinery atum, abangphu atum Gaurav Gogoi aphan parem un-edet. Non abang ke Assam along sitame je lapen North East all over India sitame chini je Gaurav Gogoi lake inut a face lo all India along tame lapen North East along sitame. Halaso abang ke Himanta Biswa Sarma ke pherepiklo. Kepherepik ajoine si kopilo ma je alangphan ke Pakistani agent pirthe kadokave kepaklanglo. Non abang ke date after date si pibomlo. Pini ajat alam ta paklang thekthe. Athema issue ave. Issue ave ajoine si pilo ma non abang ke lapu Zubeen Garg aphan ta justice pi-un-edetlo. Pi-un-edet ajoine si non abang ke alang a failures an kepaklangji aphan kopilo ma non abang ke MIA, MIA, MIA halaso alam pen bhere angho along ajat ta ave. Monit atum lale kiri kali. Monit atum lale kari kali. Monit atum aphan ke non kechingthai aphan, monit atum aphan kepaprangji aphan, education anat, medical anat, pirthe kadokave anat kecholong kejunlong aphan, sustainable livelihood kosonsi kepiji ma monit atum chohong pra. Ta BJP kadokave fail lo. Hala BJP atum kechak alam kadokave nelitum pini chethanlo. Pilo chethan abang ke poriborton sorkar, sabka saath sabka vikas, 15 lakh atangka, di arong tin 2 crore sakuri che tangka piji development aphan. Pini halahai ajat ta. Duarbagori arlok, dak Dalamara arlok sitame ilitum ahut school pen danglok, delong pen danglok pirthe kadokave klemlo. Cycle stand porjonto itum klemlo, Dalamara field porjonto klemlo, Malasi porjonto klemlo. Ladak ho Dongjem pen, Kakojan pen, Borjan 1 2 pen, ho Diring pen, ho Kohora pen, ho kikoi Daihuri pen kadokave adelong mokha ta Congress aso kekimlo. College pen danglok pirthe kadokave school anta klemlo. Pini arni pilo keklem ke? BJP atum. Ekmatro BJP atum non abang ke poriborton sorkar pu adim abang ke rat atum aphan Congress adin ahut MNREGA hoi pen keduk kelak aphan kelanaji halaso scheme mokha ta kepavirlo na. Viksit Bharat pu lasonsi amen irsi non abang ke rat atum aphan kechoklemji aphan avarsai pipelo. Kosonlo pipelo abang ke, non ke company atum aphansi JCB logaisi kam paklempo. Rat atum choklem longle. Rat atum aning kehang ateng kam demand longle. Alangtum abang ke monsoon season abang ke kam klem longle ta. Halaso abang ke kam stopji. Halaso atum abang ke lang keteng nangji, lang alur ketho nangji. Halahai ahutsi poisa nangji ke. Kam paklem nangji ke. Laso apotsi halahai abang klem ke. Netum along issue dopik non. Tangka poisa 15 lakh kepipe lahai pen kali. BJP asorkar vangdet pen ke Tuliram Ronghang abang ke syndicate raj si kesulilo. Pi a-syndicate lo pulote nang-arjunang. Hor a-syndicate pen, voti a-syndicate pen, lang-ok a-syndicate pen, jitu hormu hortar, jitu vegetable, non-veg, veg pen danglok, broiler pen danglok, kadokave arlong sangti koila pen danglok, sob ta syndicate si klemlo ke. Non abang ke last abang ke bamboo syndicate pailo bo. Ladak chiklo jon phli pho aphrang ne kevangsi ningjelo. Je mo arnisi kechek ta jorlongle, syndicate pupu. Pini syndicate lo ke. Nanghem nangrit nangkecho-e achek. Seta Tuliram Ronghang. Pini pi apotlo lahai achek mokha pachojor longle. La-an adin Congress adin ahut lahai klemkle ke. Rat atum cho-elo, choklem chodamlo. Halasi keklem ke. Alang abang ke non ke poisa dorde, kosonlo kedorpo. Angton pen apoisa longle phelang jor-et Himanta aphan pibom tame dordelo. Athema hapu ke akai masi kenangji ke. Aning pangsam ni kosonlo pangsam un. Alang hor ta kejun ador chopik. ECC ahado ahor asi 95,000. Halaso 95,000 ahor longlelo pote, 30,000 ahor junji. Arnisi jongsi bongpho yupo tumen junlo pote 1.5 lakh ahor juntanglo. 1.5 lakh lo pote 4.5 crore, 5 crore bak ahor si ningkan isi longnai. Konat pen lo poisa kedorpo. Lasi laso asorkar ke ahokpet alam abang ke development aphan kali, keduk kelak aphan pachingthur kali, dani asorkar rat aphan kechongsi asorkar lake. Lahelo neli kipudamji abang ke, nanglitum along abang ke, laso asorkar dobomlo pulote, rat atum abang kesung ansose si kevang arji arni sungji lapen itum kevir anatsi dambomlo. Lapen longle phelang sitame angton pen avedetji. Lahenlo nanglitum aphan pini kepachini tekang alam ke. Sir, ne hala PGR, VGR along kachesong atum aphan nanglitum la Congress asong pen ke si chingki kudunji. Laso alam abang ke already chokdaklo, klardaklo. Council hoi pensi PGR, VGR aphan abang ke mei phattanglo. Halaso amei alongsi kadokave political party, social organization pen danglok je eviction abang ke Supreme Court jitu a-judgment dokok apot labang ke chedon sarlo, against ta mangne eviction noi pu chedon sarlo. Pini arni abang ke MP pen MLA pen danglok kadokave council ahamphang sitame, asorkar atum an sitame, administration an tame BJP arideng si dolo. Lake Tuliram Ronghang keplangple ke-ap-e, je alang aning kehang he, lapen alang ke Karbi along damlo pulote eviction kuripo mathari. Bang aso along damlo pulote eviction nokore. Kurire ke people along te mathanai. Double standard a-decision ave. Laso apotsi pini ahokpet ningduklo, alang hem tame BJP atum hiyan me chekaiduklo. Lahenlo puji abang ke. PGR VGR alam ke. Tangte non la patumi ke kachesong along dolo. Niket mate pilo niket along la ruling party atum eviction unji ma? Nanglitum kematha alam ke. Nelitum kipuji abang ke halaso talks government pen haladak jitu kechesong atum hedi kopi alam tong kachingki kachethan ne, nangli ta arlo alam chinine, nelitum ta chinine. Halatum angbong si kachingki chethanlo, lapen nelitum aphan ta nanghang he, lapen belek belek political party aphan hang he. Matro BJP pen alangtum si kedo. Lasi alangtum si chechinilo kopi tong kachingki chethan ne. Lasi kopi jongsi alangtum a-will power do ma ave ma, koson angdeng si kachingki ma, alangtum uporsi nirbhor kurilo, lapen kuriji kurire tame labangke BJP atum aridengsi dolo, sorkar alangtum aridengsi do. Law and order Tuliram Ronghang pulo ke, police, DC mur hatote ase pu, alang pu ma pupe, along along video pu. Ante along pen along ke nerideng ave ke. Lasi laso amonit ke alang confused. He himself is a confused man. Lang. Sir, tangte ilitum la Duarbagori havar along CPDMDK atovar labangso atovar along selam bom tangte labangso atovar kedang aphrang aphan nanglitum asong pen ko-an ne kachethedam do? Nanglitum aphan kipuji pu abang hedi. Lake BJP atum le keklem akam kali. Nangli neli ta chini. BJP vangve ko Congress adin ahut. Dalamara arlok pen Congress kachinghon abangphu Dhoniram Lekthe aphan ta abok. Di. Diring along Mohen Ingti aphan ta abok. Halaso kachesong atum pini Tuliram Ronghang along ajat ta odun longle. Halaso kachesong along nelitum kepho ateng pulote neli hem boita thomkep Rongbonghat along hele nangke-ap. Diphu hem along grenade nangkelong, nangkevar ateng lo pulote neli nanglitum ta lam ningjedun longle. Seta halaso atangka poisa MOS package 1, 2 pen hedi, MOS 1, MOS 2 pen kadokave atangka khoros lap, special grant package dolang, halahai poisa pini arni keduk kelak rong rat atum longdunde. Diphu town along Tuliram Ronghang aning kehang aling tovar thap tovar phru lapen kam keklem an tame akeme klemkle pini. Taralangso atovar, Taralangso atovar mesen atovar ta phurret aru kepaklemthu. Fishery atovar thang hingnone pin kepaphu pen mako paklemthu. Lurlangso atovar, thana atovar thang hingnone pin pen paphukrere ako keklemthu. Tamane lahai ke kadokave bidi kanglim alang poisa election nangkelelo, poisa kechonghuji, poisa ke-ulai atovarsi alang keklem. Lapen ladak CPDMDK, lapen hu Borpung Tarapung hedi kam klem pusitame BJP a-contribution thangta avedak ke. BJP has nothing to claim here. It is not their contribution. Laso kepi abang ke kopiloma MOS kechetok, Congress adin ahut kechetok. Lapen non aphi jitu KNLF atum ahut sitame talks aphan ke Congress atumsi initiate kurilo. Halahai a-talks apoisa, a-package, a-road map hedi, halahai package pusi keklem lake. CPDMDK lake mentune pensi klem nang-etpo. Lapu jo ik Joyram CM kedo ahutsi, ha, Silonijan pen Kohora ke hedi, state highway pon-etlo lake. Mentune pensi lahai tovar ketang-et nangpo. State highway ponpe angkosi, ha Daihuri pen, ha Kohora ansi, Duarbagori laso tovar an CPDMDK ke Congress adinsi Delong an kekim-etlo, selam-etlo. Seta pini arni, la-an atomon keme, la-an atmosphere keme, an kangsamri kangsomdop, je arlo kesong atum avepin ahut ta pi apotsi klem thekthedet. It is completely the failures of Tuliram Ronghang and the BJP government in the council. Lahan do nanglitum hapu. Sir, tangte la Kohora havar along sitame dak abang ke longle kada. Tapi atum sitame ilong longle abang ke lason la soil arbi longle sitame non karjulong ateng, botan company aphansi kipi pusi arjulong, tangte laso aputhak ko-an ahok ahok nangli kardak pen thanji ma? Isi alam abang ke nanglitum aphan pupo, lapen nanglitum methang ta examine chikuri na. Congress adin ahut laso ahavar mane longle kechojor dom. Longle kechojor kavesi nelitum ha Bagori along tame border hisap PHEIB inspection bungalow pu bahari selamlo di, theklonglo. Neli din ahut alang CM do. Laso aphi momo ta pathirthip adim dak sericulture dolo, angsong tame love you pu dolo di. Hala dak do. Laso aphi vangot Kohora, Ayora athengno, momo ta dak thirthip anu jokdun nai pusi ethnic village bonailo. Kadokave akhei chingrumpet pet pen dak padonang pusi hala dak selamlo. Laso aphi vangon Kohora pen vangchot hala dak Kohora along kopilo netum Raidang Ingti Memorial Village, Model Village pu netum hadak selamlo, border along. Nahok ta problem ave, longle phelang chijorji, kopi apotlo, halaso ahut monit atum economic independent do, livelihood netum pi, tangka poisa kecho kejun aphan minta thai ave, monit arideng poisa do. Je neli deng non poisa ave ta, 1 lakh, 2 lakh nangpitha pu hedi, anuttin along ta choram thai do. Pini arni ke konatlo kechorampo. Konatlo poisa chohangpo. Apak ta ek dui poisa kipi un ajakong abang ave. Kopilo ma economic jitu a backbone rat aphan hedi Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma si heveng ponglo, amoi arbung charjam un-elo, longle phelang ahem arit nangkipulo pini arni. Aru BJP dobom te hedi, elongle phelang kali, ehem arit, episo eso, ekhai, e-ok te chichonai BJP dobom te. Pini nanglitum angno, la-ansi neli ningje tekang. Mane sir, kitu si kelam, non la, ilitum Duar Bagori ahavar along sitame ongdung dino make, la Jal Jeevan pen kikim, labangso alam pusitame kikim longle aphai thik lang. Laso aphai longle pen pini kardom. Jal Jeevan Mission ke chudhu ne kevang ahut ta ne isi a-video bonailo. Jal Jeevan Mission abang ke National Clean Drinking Water pu hedi Congress atum objective lo lake. Halaso Congress atum chikeselamlo, non amen lardetlo. Jeneba hala Rajiv Gandhi National Rural Electrification puson he. Halahai asonsi kelar asonsi, non le IAY pu, Indira Awas Yojana pule PMAY pu kelar he. Lahai kelar non Mahatma Gandhi MNREGA pule Viksit Bharat pu kelar hedi. BJP mane pilo amen kelar. Amen kelar logot itum kekimtang ahormu government jitu institution mokha kejor. Lapen phere thangta avelo ke. Jal Jeevan Mission ke lake, Jal Jeevan Mission ke lo. Jal Jeevan Mission jhumla lo lake, lutmar lo lake. Poisa isi jitu keherek mate, poisa kangsip, lapen isi a-corruption kethenei lo, contractor atum aphan ta payment pipe. National Jal Jeevan Mission pulote tangka pi-et nangji ke, aphrang aphrang ke central scheme pulote monit atum kachok ke di, tangka longvek pu lake. Non konatlo kelong ke ave. Lapen mo pen CPDM DK atovar nangketha. Non hu, Bhitor Kalioni pen bonai bom, dak Deithor an atovar patangte. Ningkan hini kethom lo. Phukrere amat pini arni ta ave. Congress adin ahut ke so adin ke pakka pura ke ante. Pini arni ave. Lasi non ta lata tangji pu mathathe. Phukrere pu hedi. Election poisa kulai aphan chot. Langding oi lake. Chekok vek.